butów. Tak, tym razem z tej kamerki, z tego ujęcia. Nie z głowy. Ale będzie ciekawy, w ten sposób będzie presentation. W takim razie, na samym początku, czekałem właśnie na to. Zaraz zobaczę na co. To są naklejeczki. O, naklejki, super, że nie ma numerów. A nie, to chyba trzeba przyczepić. Naklejka na worek dyspozytowy, a tu trzeba będzie przyczepić. Wszystko zobaczymy na spokojnie. Na spokojnie przyczepimy. A chip? A, to jest chip do buta. Aha. Będę musiał pomyśleć jak do butów Pipo. Tylko podczepić. Ale też dam radę. To już w domu zrobimy. W takim razie tutaj jest to, czyli zestaw startowy. Dobrze, odkładamy tutaj. A będziemy pokazywać, bo to też w sumie są właśnie produkty. Żel na stawy. Użyję na pewno. Bilety do Multikina 4, to jest w ogóle szok. Dzisiaj chyba nawet pójdę. Rafałowi wręczę. A, to będę musiał wręczyć, to tak. Dla Rafała i Wiktorii 2. No i dla mnie, może dla tej marki również. Tutaj fajna bransoleteczka Adidasa, porządna, gumowa, ale porządna. Nigdy się nie spodziewałem, że będę robił takie coś. Dobra, tutaj reklama bananów, reklama napoju proteinowego oraz napój proteinowy, który zobaczymy później, na pewno się przyda. Kod rabatowy. Tutaj też 20% rabatów. Tu do Ray-Bana. To jest sieć nowoczesnych klubów fitness. Dobrze. Tutaj kolejny kod rabatowy. O, może kod rabatowy do Diety Cud. Tutaj jest informator. To poczytamy. Ale teraz już widziałem wcześniej na Google Mapach. Fajny, uważam, że fajny, bardzo fajny prezent. To jest do ciuchów. Płyn do prania. Napój izotonik, który już teraz kosztuje. Zamiast coli w zestawie. O. No tak, jest tutaj kolejny kod rabatowy. Woda może więcej. O, to jest super. Jakiś taki coś, co trzeba wypić. To mi się na pewno przyda. Żel. Świetny pomysł, uważam. W ogóle powiem, że naprawdę bardzo ciekawy kurczę zestaw za 150 zł. Chyba, że wybierzesz właśnie koszulkę bawełnianą. Bo myślałem, że będzie porządniejsza. Ale też jest w porządku. Chyba. Zaraz zobaczymy. Oczywiście my będziemy mieli lepszą, zdecydowanie, nawet jakościowa. Dobrze, to ja teraz... No to co, to ja teraz będę jadł. Jeszcze mam, zamówienie już przyszło. No to akurat, w sam raz.